Praise the Lord. Sob ke Jisu Krista morom salam janai di ase. Ekdam important information share kuribo karne ahi ase, especially Dimapur aro Chumu te thaka Konyak manu khan karne ase. Etu karne bhal para huni bole etu koi di ase. Jaga olop change kurina ase. Poila information dia etu para jaga khan toh olop change kurina ase. Etu karne etu moi laga video tu hoile mane final video ase de. Moi youth director logote kotha kuri kena moi eneka bana laga ase. Etu karne apna khan opor te bhal para huni bole karne etu koi di ase. KBBB khan para iman bhal aro blessing laga program organize kurina ase. Etu tu hoile Dimapur aro Chumu te thaka Konyak chukra chukri khan aro family hoi kena thakile bi etu khan sob karne banai ase. To sob ke mati ase, sob ke ahibo karne. To etu date tu hoile date 24 te hobole ase. February date 24, etu Saturday hobo, and then date 25, etu tu Sunday hobo. To same din te lobole ase. Chumu la khan para tu Chumu church te lobo. Aro Dimapur la khan tu hoile Mother Church Nepali Bosti te ase, Dimapur laga town te. Aro near Nikos Hospital side te ami khan laga main church, Mother Church tu tate ase, tate lobole ase. Time tu hoile 9 baji te start hobole ase, etu karne sob manu bi 9 baji te ahibo karne etu koi di ase. Etu jaga tu hoile first information te thakishe ki Purana Bazar te lobole ase, moikhan morung bi banai na thaka ena koishe hoile bi etu laga change hoi kena main church te lobole ase. Aro first wala information te date 23 te Dimapur khan lobo ena koina likhi kena aha la WhatsApp khan eneka receive kurishe hoile bi etu date te nohoi kena date 24 te lobole ase koina final clearly apna khan opor te etu koi di ase. Apna khan doubt lagise hoile toh moi phone number bi di ase, ami khan youth director ase, taike contact kurina bi apna khan huta huti bi kuribo paribo etu koi di ase. Aro eneka laga program te morom para eneka bhal program bana time te sob manu ahi kena blessing lobo karne etu koi di ase. Aro eneka program te apuni moi aha nai, eneka la opportunity bhal te aha nai koile toh apuni moi loss hobole ase. Etu karne tahan para blessing, pratna alag alag tahan para moikhan hikabole ase. Etu karne tate attend kuribo karne sob manu ke eneka request kura laga etu janai di ase. Eneka program banaile bi apuni aha nai koile toh kun para attend kuribo? Etu karne tate ahi kena blessing lobo karne etu koi di ase. Dimapur te boha khan toh Dimapur church, main church, Mother Church te jama hobole ase. Aro Chumu te loa khan toh, Chumu te boha khan toh Chumu church te, Baptist church ase, ami khan la Konyak laga, tate lobole ase. Aro etu te ahibole khan toh hoile sob ki ki kam kurina thakile bi sob ke invite kuri ase. Medical line te kam kurina thaki hobi, delivery online te kam kura khan hobi, nohole showroom te, garage te, nohole business kura khan hobi, nohole dukan te boha salesman hobi, nohole manu la ghor te boha hobi, nohole alag alag te private kam, government kam ki kurina ase, etu sob ke invite kuri ase. Nijor laga company laga naam nai koi kena ahibo eneka nohoi. Sob Konyak, apuni moi Konyak ase koile toh sob ke mati ase. Etu karne etu din toh hoile moi kunba malik khan ke bi kobole mon thaka toh Konyak manu apuni laga ghor te, apuni laga jaga te kam kuri ase koile toh date 24 din te toh tahan ke jabole dile bishi blessing hobo de koina etu koi di ase. Hodai eneka program banai thaka nohoi, hoile bi etu bar hi first ase naki bhabi ase. Etu karne eneka laga program toh hoile ek bar hi ahe de, attend kuribole karne apuna khan opor te etu koi di ase. And then etu video share kuri dibi, kile koile kunba toh hoile video information napa khan bi thakibo. Etu karne bosti te thakile bi ephale boha khan, nijor laga bacha khan, nijor laga ghor manu khan thakile tahan opor te share kuri dibo karne etu koi di ase. And then koa nishina aro youth director para bi Konyak kotha para koi na ase. Aro etu kotha toh hoile first information bana time te bana laga ase. Toh tai laga kotha bi hunibi tate, venue khan, jaga khan toh galti thakishe koile toh etu toh first video laga hoa karne eneka hobo pare, hoile bi etu moi koa laga date 24 te hobole ase. Aro jaga toh hoile age te koa nishina Dimapur la khan toh Dimapur Mother Church lobole ase, main church te, Purana Bazar te nohoi de. Aro Chumu la khan toh Chumu te lobole ase. Etu karne apuna khan tai la kotha bi huni kena end kuribi, aro sob manu bi etu program nimite pratna kurina ahile bishi blessing pabo kurina ekjun ekjun share kuribi de kurina etu koi di ase. So thank you, aro video sai na end kuribi apuna. Ngan phengbu ngaulan. Chaya Dimapur hei Chumukedima wankonma chingnyuibu Konyak naoya naosilam. Teni nangtang de Kawang kanbu phei nyeke yembu ngaulan KBBB kaye ya painang. Paike nang ayin pum maye ngowande. Kawang hipak amei cha phawande. Bumai nok hei pangjim kaye lingbu taidem ma ombu kaye. Jem se Kawang chiang apong tawa yalak chingne paike. Taidem haka ngolak. Dimapur hei Chumukedima wankonma ngobu Konyak chelalan. Nyeke yembu taidem nyujing nyima ngolak. Chelalan se iwande nokne manmeng bulan. Saha yejiba mengyang phailanu muilan omlak. February 24, 2024, hatwok ni Dimapur hei Chumukedima wankon me, yuyui lam me, nantui lingbulan ese. Dimapur wankon me pu lana Konyak Community Center, Purana Bazar, heyanga Chumukedima wankon me pu lana Chumukedima Konyak Yumnok nyuide 2 baji 9 AM me ngui gai. Tauni taidam anpong de nguye yalak heyanga. Tau phai ni February 25. Hanyu ni yuyui nyui mabu yumnok de muilan pai gai. Hadu taidum na Konyak kadalan anyai na chilalan yuyui lamma tuiling nanmok pulan. Lepu jama gari motor workshop hei servicing center ma tuiling pulan. Taxi, sumo, auto rickshaw, scooty hei heavy vehicle driver, anio operator lan, shopping mall, showroom, retailer, dukan lili ma tuiling pulan, maiti nya yaubu nyui ma tuiling pulan, factory, hotel, restaurant ma tuiling pulan, nokyom na, nikyang na, mi nokta chemna ngopulan, security guard, watchman na ngopulan, manager, assistant, salesman na ngopulan, petrol pump hai gas distribution nyui ma ngopulan, electricians hai mechanic lan, hospital hai hostel ma tuiling pulan, online service center hai delivery ma tuiling pulan, government ma chia, private ma chia, hayanga social service sector ma tuiling pulan chia. Tauma ngawa yo ombu alau nan tui ling pulan. Kan phi ma bu Konyak chila lanu chemla. Haka, sepchem na tamyanga Kahwang ngau ma ya phanyanga. Maiye chingnyui lak, cha achung lak ngau, tuiling lak ngau. Semen lampi alam, hau tambu ngau. Tamme hanyanga, mui heman yue, yupu hibak amai ja, ya lak chingna, shangnyak ke, lingbu taidam ja, ngunang. Teukhai, moilan, au wo, welie, yetaiba. Hadu taidam, ayong ma, um kayo se, yo bato bu phai, KBBB kaya nan phiang nang. Hadu taidam ma, moilan uma, Kahwang mabu, moi heman tawa, yong maya opungi lak china, moilan yoba tanha.